Guwahati Chiriakhana along alir alon kepangjangji aphan penang akimi ason asai kedeng chengponpo pura Magh Bihu arni Zoo along Assam Chief Minister kahumri dam ahut pherangke atum athengno lamchak chipipon. State Chiriakhana Guwahati along kejui kelang ansose abolon kepangjangji aphan Assam Sorkar pen sai kedeng padoponpo. Chiriakhana avaikang along akimi abolon angthek pensi non ke ilitum theklongpo. Bangso abolon kepamatpon along kopipi angthek pensi kapachelarponpo. Magh Bihu arni State Chiriakhana along an Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma humri damsi Chiriakhana aputhak penang an sai akimi kedengponji aphan alangli lamthe chepaklang tekang. Chiriakhana along an alangli kahumripon ahut methang amatsi hem konglong kachevekpon pen arlo an paledam. Laso pen aphi Chiriakhana along kosonsi alir alon kepangjangpon thekjima bangso aputhak pherangke amei along alangli lamthe isi pen pangdakpon. Assam Chief Minister pen kaningjepon ateng ke Silchar along open zoo kaselamji aphan dengponlo. Bonta longri ahempi arlo kedo State Chiriakhana aphansi alir alon kepangtui angdeng asai kedeng abangsi aphrangsi dengpon nanglang. Bangso Chiriakhana along marat mareng ansose kepangchopon thekji anparta kepangreng amarat do-an okpran kalana pame thekji aphan doctor akimi appointment pajirponpo. Bangso aputhak Forest asaikam aphan Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pinkhatsi Thangthang achiklo angbong details plan of action alo nangpale nangpo. Laso pen aphi Jangmipo achiklo pen keklem kedampon nangji asai do-an pangchengpon longpo. Labangso alamthe Assam Chief Minister pen pherangke atum angno pachiniponlo. Laso ateng pen kengkam dengponlo pulote digital kachelar angthek labangso Chiriakhana along thekpon longpo. Kejui kelang amuluk atum computer avarsai pen danglok ladak pangnisi kopipi amarat doma ladak pen chini longpo. Chiriakhana along an kevang senior citizen atum aphan kedo kethak adim mesen adim kasonsi dengponpo. Osomar atum aphan kejui adim avarsai aphan Chiriakhana along bamboo park selam piponpo. Laso angbong ison alam, anutinsi kopi amarat aphan kelang ning kangsam labangso dorep. Laso atengsi nangli kopi amarat aphansi ning kangsam ma kachinghon nai ikma labangso amarat api aphan kecho avarsai ningkan isi abaha kipiponji ning kehang do pulote nangli pi ik longpo. Laso kipilong aphan along nangli men tokpon ikdet pen tarpangthek paklangponpo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.